G'aˆ hpu bvuhˬ mvuhˇ maˇ htiˇ sheˍ. Awˬ te caˇ yehˬ ehˉ awˬ hk'aw lo gaˇ laˆ gaˇ laˆ kanˉ maˇ chehˇ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˇ la k'o, g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon ngaˬ e teˇ naꞈ g'a tu ve lawˬ. Oˇ htaˇ k'o, hpuˉ ehˍ nyuˇ ehˍ haꞈ lu diˬ ve ngaˬ e meh, mvuhˇ cha k'aw meh leh mawˇ la-oˬ lawˬ. Kuiˬ nyi naˍ paˆ shu shu kaꞈ g'aˇ ga lehꞈ chehˇ ve ngaˬ e lawˬ. Liꞈ maˇ shiˍ htawˇ, cuˇ yiˍ cawˬ maˇ jaˇ ve ngaˬ e yoˬ. Shehˍ k'aw hkui yaˇ gaˬ-oˬ kaꞈ, aˬ miˍ tuˉ suh leh, haꞈ ve awˬ e ve laꞈ sheh g'aˇ maˇ jehˇ sheˍ. Haꞈ ve yaˇ awˬ pon shu law vaˇ law maˇ shuˍ la ve htaꞈ hkiˉ leh, coˇ caˇ ve awˬ e ve laꞈ sheh yoˬ. Mvuhˇ lawꞈ k'aw chiˆ htawˇ kaꞈ, mvuhˇ yiˍ mvuhˇ cha maˇ fuiˍ. Haꞈ ve awˬ e ve laꞈ sheh coˇ caˇ chehˇ sheˍ. G'aˇ i dawˇ teuꞈ htaˇ, awˬ g'aˇ piˇ sheh yuˬ laˇ ve, haꞈ pehnˇ biˇ ve laꞈ sheh, awˬ e ve laꞈ sheh yoˬ. Miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ yuˬ tehˆ tuˬ maˇ cawˬ. Daꞈ ve awˬ e ve laꞈ sheh tiˉ ceh, miˬguiˬ chi htaꞈ uˉ peunˍ chehˇ. Awˬ e teˇ hpaˍ ve laꞈ sheh, aˉ yuˬ piˍ nawˬ iˉ la ve laꞈ sheh, miˬguiˬ htaꞈ awˬ kiˇ shawˍ ve laꞈ sheh yoˬ. Ngaˬ e-oˬ, bon uiˍ jaˇ. Co zuhˬ ha zuhˬ chehˇ sha cawˬ sha piˇ mehˍ. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, g'uˇ suhˍ hpawˇ htawˇ kaꞈ le caˉ leh daꞈ daꞈ ve awˬ lawn ehˉ chi teˇ hpaˍ yuˬ veu laˇ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ geh lo le g'a gaˬ la tuˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ g'a kaˇ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon awˬ g'aˇ piˇ laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ ve YouTube channel hpawˇ ngaˬ ve teˇ ช่อง awˬ hk'aw lo le ngaˬ video teˇ hpaˍ te keu ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ haˆ haˆ g'a mawˬ tuˬ awˬ pon le g'a ga กดไลค์ กดแชร์ leh le ngaˬ ve YouTube awˬ hk'aw lo g'a ga กดติดตาม laˇ sheˍ mehˍ le subscribe teˇ hpaˍ g'a ga te laˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˬ hui dawˇ cawˇ ve law k'o, awˬ g'aˇ piˇ laˇ sheˍ.